Pagi guys, pagi Pak Ali. Iya siapa nih Pak Ali? Ayo kita mancing. Mau mancing ikan toman nih Pak Ali. Jadi Pak, sambil menunggu waktu itu dapat demo. informasi demo, ya refreshing dulu lah Pak Ali. Emang Pak Ali aja bisa mancing. Mancing Tuh, dia tadi dapat tengok ya. tuh. Mancing dia dapat tadi tuh Pak Ali itu setrek ikan juaro. Nih si Bolang, bolang bolang. bocah petualang nih dari Minas. Ada tur? Belum ada tanda-tandanya. Tanda-tanda belum ada. Belum ada. Jam berapa ini? Belum ada lah. Dia kok jam pagi-pagi ini belum ada nih tur. Semoga ada cintanya ya. Semoga ada cintanya. Iya. Cuacanya lumayan bagus, cerah. Iya, kita tunggu si Mbah Toman makan dulu itu. Oke, nanti kalau dapat kita videokan lagi Pak Ali. Semoga ada cintanya lah di sini. Assalamualaikum.